Nupay dakkel ti epekto ti 1990 killer earthquake iti pakabuklan a Luzon. Saan amilibak iti pakistoryaan, nakapasarmat lang ti Dagupan City iti Danyos. Saan man nga sidag iti epicenter ti Dagupan City, may sa dayto kadag iti nakano, natamaan iti genggened, gapo iti limot ng adaga, anang kitunda iti panakatumba, panakalnad ken panakarsuod dagiti pasdak rantay ken dad dumapay. Nagserbi daytoy kas adal kadagiti Dagupeño para iti panakapatibker ti disaster resilience iti ili agingga iti agdama. Regular ti kampanya na para iti earthquake ken tsunami drills, emergency preparedness, interagency coordination ken early warning systems tapno maipasigurado ti agtultuloy a kinasagana ti munisipyo no adda ti mapasaranmanen a napigsa a genggened.